Eˬ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e Huiˍ shaˉ hkaˉ awˬ laˬ ve mehˍ le, Huiˍ paˍ hawˇ lo. Yaꞈ nyi awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve leh awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇ miˬ leh GMP awˬ moˍ k'oˆ ve kanˉ hk'a geh ngaˬ saˍ hpa kiˇ caꞈ leh GMP awˬ moˍ pawˇ daꞈ leh le, pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e vaꞈ hu tcuh ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ kaꞈ vaꞈ hu tcuh ve ca g'aꞈ nyi la ve le, shaˉ yaˇ teˇ g'uiˬ ca te daꞈ la ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ vaꞈ vuiˬ hu a k'oˆ leh le, mvuh jawˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ e g'a hu ve le, yawˇ teˇ moˍ awˬ hk'e, shehˆ moˍ teˇ moˍ heˉ le, shehˆ moˍ teˇ moˍ hk'e k'o awˬ hk'e, yawˇ jeh laˬ leh awˬ hk'e สำรวจ te la ve chaw mvuh jawˇ laiˉ hk'awꞈ gaˬ oˇ htaˇ โควิด maˇ te htaˇ kaꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi mvuh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e awˬ hk'e vaꞈ g'a hu leh yawˇ hui kaꞈ vaꞈ yehˉ hu ve hk'e k'ai naˍ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e ca taˆ la, taˆ nyi la leh le ngaˬ hui kaꞈ รายงาน teˇ g'uiˬ g'a te cawˇ ve le shu ga laˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'e laˬ leh awˬ hk'e awˬ viˉ paˍ Caˬ htiˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo vaꞈ ehˉ hu a ve ca nyi la ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ ha lehˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ k'o awˬ hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha la k'o, leuˉ leh kaꞈ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ hehˇ la tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve law le. Yawˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ paˍ Caˬ htiˇ yehˬ k'a le, Huiˍ paˍ hawˇ hk'aˇ oˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Vaꞈ ehˉ kaꞈ ciˉ maˍ laˇ mehˍ le, vaꞈ ehˉ kaꞈ. Chi yawˇ ve oˇ paˇ ve kaꞈ nawˬ ve laˇ. Eˬ, yawˇ awˬ hkeh hu a le, chaw paˇ kaꞈ awˬ paˍ lonˉ teˇ hkeh. Chi teˇ hkeh awˬ dawˆ vaˇ hpehꞈ na a. Oˇ, chi teˇ shiˉ awˬ dawˆ caˇ tuˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'aˬ nyiˇ ha pa gaˬ le chi hu a ve. Suhˍ ha pa, suhˍ ha pa gaˬ ve ceˇ mehˍ le, chi suhˍ ha pa. Hk'e k'o, 70 โล Chi hk'e teˇ ha pa tiˉ ve ceˇ mehˍ le, vaꞈ ehˉ hu a ve teˇ ha pa gaˬ ve yoˬ. Cuˇ hpaꞈ hk'awꞈ nawˉ hu a ve le. Vaꞈ ehˉ mehˍ teˇ ha pa hu a chi hk'e la le. พันธุ์สีดำนี่เขาเรียกว่าอะไรฮะ พันธุ์อะไร Awˬ bon jaˇ le. พันธุ์พื้นเมือง Chi awˬ hk'e awˬ viˉ paˍ Caˬ htiˇ yehˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw ca nyi la ve le, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve chi awˬ hk'e saˍ hpa kiˇ caꞈ laˬ ve le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ vaꞈ hu ve ca nyi la ve mehˍ. Huiˍ shaˍ hk'aˇ le, Huiˍ paˍ hawˇ, Huiˍ paˍ hawˇ k'oˆ le, Huiˍ paˍ hawˇ. Awˬ hk'e awˬ bon jaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, vaꞈ hu paˍ kaꞈ laˬ mehˍ le. Chi teˇ hk'aˇ chaw vaꞈ hu paˍ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ law ma. Huiˍ paˍ hawˇ chehˇ le. Huiˍ paˍ hawˇ maˇ heˆ k'o Huiˍ saiˇ hk'aˇ k'oˆ mehˍ le, chi hk'aˇ chi a. Yawˇ hk'aˆ tehꞈ tehꞈ k'o Huiˍ paˍ hawˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meh tehꞈ tehꞈ k'o hk'e, Huiˍ paˍ hawˇ, Huiˍ paˍ hawˇ. Bon yehˬ chi a, chi hk'aˇ chi awˬ hk'e bon yehˬ lehˉ maˬ cawˬ lo mehˍ le. Hk'e le ve nyiˇ maˬ, saˍ laꞈ duˬ le, saˍ laꞈ duˬ, saˍ laꞈ duˬ moˍ kaꞈ teˇ maˬ, leh teˇ moˍ hk'aˬ teˇ moˍ naˍ maˇ suhˍ mehˍ le, co paˇ yaꞈ k'aw loꞈ la kuiˬ cawˬ lo. Yaꞈ nyi hk'e vaꞈ hu ve awˬ lawn laˬ ve yoˬ le, vaꞈ hu ve awˬ lawn. A shu teˇ g'aˇ aˬ ma gaˆ chehˇ laˬ, aˬ ma teˇ g'aˇ gaˆ jaˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ gaˆ jaˇ k'oˆ ve. Eˬ le, yaꞈ nyi chi hk'aˇ shaˉ jaˇ teˇ te daꞈ chehˇ ve le le. Eˬ, nyi nyi mehˍ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, Huiˍ saiˇ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ ve le, Huiˍ paˍ hawˇ kaꞈ k'oˆ ve, chi teˇ hk'aˇ chi a ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ kanˉ g'a k'awꞈ te maˇ ve naˉ le. Vaꞈ hu ve chaw kanˉ maˇ ve naˉ, teˇ k'ai k'ai maˇ hpehꞈ le vaꞈ hu hk'e le. Vaꞈ hu ve le, vaꞈ hu ve. Awˬ bon g'a ceˇ mehˍ le, a sheh. A hpfuhˍ teˇ g'aˇ na piˇ leh awˬ bon g'a ceˇ mehˍ le. Awˬ bon g'a k'o daꞈ ve yoˬ le, vaꞈ hu caˇ ve. Vaꞈ hu leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ shaˍ kaꞈ g'a caˇ ve le, awˬ shaˍ kaꞈ g'a caˇ, awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o awˬ hk'e g'a hawˇ ve naˉ hk'e k'o ngaˬ hui hpu kaꞈ g'a yehˇ ve, bon yehˬ hk'aw kaꞈ hpu g'a k'awꞈ taˇ ve naˉ le, chi awˬ hk'e ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Le yaꞈ nyi awˬ hk'e vaꞈ hu ve aꞈ taˆ la ve mehˍ le. Hk'e te laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e vaꞈ hu paˍ maˇ heˆ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e caˬ hkaˆ bon taˆ la ve k'oˆ leh mawˬ leh awˬ hk'e laˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ g'uˇ suhˍ teˇ meuˍ tiˉ k'o vaꞈ hu paˍ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e vaꞈ hu leh awˬ hk'e kanˉ g'a te caˇ ve naˉ, awˬ bon g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui loꞈ la leh g'a nyi la leh awˬ hk'e, loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le. วันนี้ก็ได้รับการ